Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini balik lagi ketemu bareng tim Palang Pintu Rumpun Betawi. Alhamdulillah hari ini kita dapat panggilan dari keluarga besar Bapak Jamhari untuk main di Pamulang di daerah Saidin. Dengan ikutin aja terus sampai nanti aja ya. Oke, terima kasih. Palang Pintu. Sesaat lagi kita akan saksikan bersama-sama yang akan dipimpin langsung oleh Bang Devi Raffi Aryadi dari Sanggar Rumpun Betawi. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bang ya, pagi-pagi begini dikasih hujan. Berkah Bang. Bang. Waduh, ini rame-rame ada apa ini? Iya, makin nanya. Ada apa emang bang? Itu saya rasa pengantin-pengantin sunat. Lu sudah rapi begini kata ngantin sunat. Anti sembako. Bang, burung pelatuk di atas tubuh buah tomat kelawat matang. Ah. Orang ngantuk lama nunggu, kirain tamu terhormat kagak jadi datang. Iya. Kagak jadi dateng gitu. Itu tadi kita ngurusin buaya bang. Buaya Kanyut kata mama. Kata mama nih karena hujan dari buaya kali bebek pada ngambang. Gantungin batu biar pulang. Megangin bebek. Bang. Kodok pancat lompat-lompatan, dia kagak punya kaki, kagak punya tangan. Abang. Nah, ini bukannya biasa pada telat belakangan nih kendaraan bang tadi macet di jalan. Oh, saya hujanan jadi begini. Bang, kalau ada macet lompat-lompatan dia punya kaki kagak punya tangan. Lah. Jangan segala macet abang jadi alasan. Terus? Oh, mbok dia dari tadi nunggu udah keringetan. Nah, katanya mbok dia udah pada keringetan. Kagak ada kipas Emang ya. dia nggak ada kipas angin? Gua belum masuk deh. Udah tahu. Nih ngapain datang kemari? Abang kagak tahu saya datang kemarin ngapain? Bang, kalau kata Bang Azhar, kering-kering bunyi sepeda, Bang, bunga berseri di atas taman. Bang, Saya datang bertarungan katanya pengen duduk di atas pelaminan. Tuh, nih Bang, Bang Azhar pengen duduk di atas pelaminan. Oh, mau duduk di atas pelaminan. Eh, iya. Bang, Eh, apa lepek dong ini? kalau abang mau naik di atas pelaminan kagak gampang begitu aja bang. Maksud abang apaan? Bang, pasang musuh jangan dikepang, gue ikat mana kawatnya. Soal Ah. masuk urusan gampang, tapi pode belum berkenan sebelum dipenuhi persyaratannya. Oh, jadi Bang Nazar ke dalam kudu pakai syarat, Bang? Iya. Ada syaratnya? Ada syarat? Apaan, Bang, syaratnya? Buaya lo bawain kagak? Roti buaya. Roti buaya ada? Kalau Bang, kalau itu Bang. Katanya masa musuh kagak ada kawatnya, ada payah tolong kupasin. Maksud abang? Persyaratannya roti buaya, emas gerobak masih gua bawain. Oh, Itu emas semua isinya. Hah? Emas semua isinya. Campur daun singkong lu mau? Ayo. Bang, kagak usah makan lama. Ikan kakap, ikan muara, ikan bola pas di tengah situ. Ah. Mohon maaf, dari tadi gue banyak bicara, tapi di sini gue ditugasin sebagai palang pintu. Oh, jadi abang ditugasin sebagai palang pintu. Iya. Bang Azhar, katanya ada palang pintu bagaimana ini? Sikat. Singkat. Jadi. Emang lu mau- Itu juragan saya udah begitu, Bang. Benar benar. Bang, Iya. terang-terang bang si obor bambu lebih terang bang si obor belara. Maksud abang? Eh jangankan suruh jatuhin palang pintu, palang kereta sanggup bang saya dobrak. Oh, Sombong. Oh, saking Bujuk. Jadi yang mana, Bang, yang kudu saya jatuhin? Ini jawara, Bang. Bang, dulu rawa, Bang, tempatnya apa? Sekarang rawa, Bang, tempat pemancingan. Maksudnya, Bang? Nah, kalau abang kalau mau ngeluarin jawara yang keker, jangan bocah cacingan. Lu dikatain cacingan, Bur. Iya. Ikutin gua. Jadi? Ada banjir di Kali Kanal. Ada banjir di Kali Kanal. Ikan mujair pada mabok. Ikan mujair bermabuk. Gua jawara terkenal. Gua jawara terkenal. Tiap buang air. Dia buang air. Kagak pernah cebok. Kak. Lagi jelek amat kali mau belain. Jawara abang jorok banget, Bang. Kalau abang ada, saya juga ada, Bang, jawara saya. Yang mana? Ini abang saya, ya, yang sedakap aja dingin hujan. Oh iya. Tadinya gua mau keredongan. Lah enak, Bur. Lah, belum. Kenalin dulu, Bang, siapa namanya? Yang begini mah biar gua aja yang lawan ya. Iya, atur. Eh bang, yang kenalin nama gua Rodali, orangnya manis, matanya jeli. Si Rodali musuh kagak dicari, tapi kalau datang musuh pantang si Rodali buat lari. Ampe Mik benci sama gua. Madat banget. Apa? Hujannya. Ngapain ngojek payung? Nanyain hujan. Eh bang, lu punya nama, gue juga punya nama. Ya, siapa nama lu? Lu kenalin nama gue Bedu, orangnya lugu, tampang yang bikin rindu. Oh. Bedu orangnya kagak belagu, tapi kalau dia nantang Bedu siap buat diadu. Ayam tadi. Eh, cupang. Yang jago ya. Dia punya nama, lu punya nama, Bang? Lah udah tadi. Gua nggak dengerin, pala gua punya apa? Eh bang, Apa? mending lu jangan bikin rujak nanas. Emang gue yang bikin. Bikin hati gua panas. Emang itu yang gue harapin. Bang, diajak main, Bang. Eh, Bang, lebay apa dia punya jawara, pas Depok kan bisa bangun. Kaki gue tekuk. Kalau kata gua kalau misalkan masih sakit jangan ngikut. Ulang nih. Sakit dia ya. Jawara teriak emak. Jawara lu tadi galau, berarti teriak emak. Serem doang. Serem doang. Gue bilangin emak gue ntar lu, lihat lu. Ah, lu mah curang sih, ngadu-ngadu sama emak. Bang, Woi, jawara abang aja udah jatuh, berarti rombongan Bang Ajar izinin masuk. ulah ntar dulu. Lah, apa lagi? Lo kan udah nerima banjir, Mas. Mantap. Iya. Oke, Bang. Ini dia nih. Wah, jaga jaga bagi bocah nih. Bocah apa nih? Apa sih? Apa lo? Buset, ini lawan gue nih, Bang. Eh, Bang, percuma dah lu payung-payungin, Bang. Kalau dia gede bercampur angin. Percuma dah nyari orang angin kalau lu bertiga bisa gua karungin. Keren juga lu ya. Mantep lah gua. Mantep banget. Kena hujan, kena angin. Hati-hati lu masuk angin. Kalau pala gua mau lu kalung batang, hidung lu gua kencingin. Batang hidung gua mau dikencingin. Emang pantes. Emang, eh, Bang. Lu kan Eh, gua belain. kan temen. Ya gua belain Lu lu. belain siapa sih? Ngapa lu? Eh, Bang, lu tahu nih golok bukannya golek, Bang. Sarungnya panjang, sarungnya pendek. Lu kalau ngomong jangan suka ngeledek, terbuat cacak pala lu pelan bebek. Eh, ada genteng ketiban balok, pada burak, pada nyerolok. Lu jangan petantang, petenteng, bawa golok dengan dorong gerobak, dagang cilok. Gua sudah cilok. Boleh. Lapak lu di mana? Aku bener Boleh juga. Lo, semuanya ngapain? Maju. Mau ajak berantem lu? Kita foto. Kira mau ajak berantem kali. Eh, Bang, lu tahu Bang baju gua merah, celana gua merah, Bang. Tapi saya nyari gua pakai peci warnanya hitam. Iya. Lu jangan bikin gua marah, Bang. Gua lupa antum. Pantang mundur diajak berantem. Oh, Tuh. Lah musuh ngajarin. Ya lu geblek. Gua mah lagi pura-pura bego bae ini. Ngapain lu buka baju mau mandi lu? Ngomong apa lu? Tuh. Enak ya. Lu kalau udah tuh. Kalau apa pelan nih begini kan kita sama temen ya. Iya. Bayaran sama gitu. Jangan begini. Bisa kira-kira lah lu. Buset deh, masih baik gua tabokin lain. Baik banget ya. Eh, Bang, Apa? gua bilang sekali lagi, gua pantang mundur sebelum palang pintu jatuh, Bang. Lu mau gua jatuhin? Kagak mau lah. Becek. Masa gua dijatuhin? Mending kita tunjukin aja, Bang. Siapa nih yang bakal jatuh? Jadi lu Apa sih? Dia mah nggak jelas dah, malas gua. Dia nggak jelas tau, Bang. Emang begitu dia mah. Ngomong lu, pasang petasan di pohon kecapi, burung tekukur di pohon kenari. Biar lu bawa temen ada satu kompi, selangkah mundur pantang gua lari. Mau lari kemana lu? Kagak ada orang no. Bagaimana mau lari? Asal lari diinjek, lari diinjek. Sian amat. Lah buru lah. Ayo berantem. Ayo berantem. Berantem kan nih. Bang, hoi, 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 hei, hoi. Mau kemana? Mau kemana? Hei, hei. Tuh, tuh. Aku bantuin tenang. Bantuin gua, Bang. Bantuin, Siap. bantuin tenang. Pokoknya kalau begitu Mau kemana? gua jatuhin. Nih, buat, nih, buat, guys. Hop, up, ah. Nih ya, elah, mata gua. Buset deh, gua. Hop, dia. Buset deh mata gua. Ampun dah nih bocah. Mana dia? Di mana dia? Gila lu. Pakai nanya lagi di mana? Salah buat temen gua. Huh, seragat sreget deh lu. Lagi hahu lu. Ayo, tabuin Bang biar kenceng. Bang, bang. Bang, eh, eh. Bang. Bang, eh. Oke. Bos. Cewek gua kemarin gua ajak jalan kan. Lu kan yang gua cewek gua. Lu. Cewek gua diajak jalan. Lu kesel gua. Ya terusin. Bagaimana sih? Dicurhat. Lu juga sih. Kalau ngajak ceweknya bilang-bilang. Cewek udah tahu dia. Cewek bisa ya tuh. Kalau buat temen Cewek lu kan adek gua. Oh, cewek lu adek gua. Ya gua jalan sama adek gua. Eh, cewek gua kan banyak, lupa maaf. Buset. Galak bener nih bocah. Luan, Lu. Ayo bertiga. Galak sih. Ayo, ayo, ayo. Lah buru lah. jatuhin. Wah, wah. Oh. Nih, oh. Oh, oh, tuh. Mau mana? Gua mau dipotong. Wah, guys. Wah, wah. Mampus lu, mampus lu. Makanya jangan kebanyakan gaya. Bang. Dah, lu romannya kenceng banget sih. Bang, apa? Ambil pari itu juga lah. Ambil kendi di atas papan. Boleh jadi gua kalah dari pagi belum sarapan. Oh, jadi belum sarapan. Tadi di rumah Bang Najar yang nyendok nasi duluan lu. Lah itu mah bukannya sarapan. Apa? Madang. Bang, Ya. bagaimana nih? Jawara abang udah Bagaimana nih? Bagaimana ya? Tidak tahu ya. Bukan. Diem-diem. Ya. Masa Allah. Bang. Gua gregetan. Bang, baju hitam dan hitam boleh beli dari Pondok Ranji. Nyangkut, Jul. Bocah, diem aja lu. Iya aja. Bang, baju hitam dan hitam boleh beli dari Pondok Ranji. Pengantin lagi sama rombongan jadi cuma jago berantem tapi gue pengen denger dia bisa ngaji. Oh, jadi syaratnya kudu makin ngaji juga, Bang? Iya. Waduh, Bang aja. Belum ngaji. Lu manggut doang. Gua dengar-dengar Bang Najar punya anak murid ya. Banyak, Bang. Ini, Bang. Jaga nih pengantin gua mah buat ngadepin rek masih ada anak buahnya, Bang. Saya serahin ke anak buahnya aja. Mana anak buahnya? Sain Bang ya. Iya dong. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Wah, si lifting. Bagus kan suara gua? Ngaku-ngaku ya kan siapa? Itu anak murid itu baru ya? Itu baru anak murid Bang. Nih, tukang kamera. Apa? 3 hari 3 malam dalam masjid. Oh, bayar haji. Sekunci ya. Baik, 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 baik. Bang, Ah. alhamdulillah berantem jago, ngaji enak. Abang udah dengerin. Saya punya pesan bakal pengantin. Apa, Bang, pesannya? Baju hitam dan hitam pecah dua simpen dalam peti. Ntar kalau udah nikah jangan suka pada berantem. Kalau bisa sama tua hidup semati. Oh, bener, Wah, bener Bang. Saya juga pengen. Saya pengen hidup semati mah. Sama siapa? Sama kekasih gua. Bang punya. Iya, karena diem-diem. Bang, Bang, mangga bukan sembarang mangga, ada satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang mangga, emang tamu yang begini ngarep. Nah, kalau gitu kan abang berarti udah tahu deh Bang kedatangan saya, ya kan? Iya. Kalau gitu Mak, terima kasih Bang kalau udah abang terima nih Bang. Silakan masuk Bang. Ya, kalau gitu Mas, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara hari ini tanggal 19 Januari 2019 sudah kelar di kediaman Bang Nazar sama Polia. Walaupun ada halangan sedikit hujan, tapi alhamdulillah nggak ngurangin semangat anak-anak dan besan tetap terhibur dengan baik. Sekian.